الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على الإسلام والسنة والعافية. فإن سعادة الدنيا والآخرة ونعيمهما مبني على هذه الأركان الثلاثة. وما اجتمعن في عبد بوصف الكمال إلا وقد كملت نعمة الله عليه، وإلا فنصيبه من نعمة الله بحسب نصيبه منها. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga'i ne pa'in kajumu'an amban ka'am pakale, duk si sine-sine ne ngurungan kite bi muhadara atawanen pangadji'an, asal masi ne pa'in iye ne patuwa'ten bi duk kabaya'te bi iye ne mapakalehin, kalu-kalu niya' ta'eddo' we'te bi amban iye ne pangurungde ley, iye ne ilmu' baha'u atawanen bisan isab ilmu' bakas ne tahati we'te bi, pegge' magseddili du isab in pahala'nen si waktu ili'en duk si waktu pa'inte bahu pakakalen miya'an. Me' ummat Islam, si kuwe'itu niya' pangurungku ka'am, iye ne pangadji'an, niya' pa'inte pangurungku ka'am pangadji'an si sangem ininen asal andang ka'am inakahan we' ku kulang maglabi simana miya'an. Insya Allahu ta'ala si kuwe'itu miya'an tagna'ante in subject ininen, pegge' makalandu' te'ed ka'importantinen subey tahati we'te bi kēmon, duk labi-labinen iye ne pa'inte si sine-sine makahati, bu ne bang ga'i tantu makahatihin miya'an tabiya' ne hadja miya'an, duma'in we' ga'i kalagihan hatine, sumaguwa'nen pegge' kahekkahannen amban siye ngalekkat hadja, bang pa'inte sa' miya'an hinang guruhin atawanen sa' inin, sa' inin, sa' importantihin iye ne mula-mulanen me' ummat Islam, kite bi miya'an niya' tahati-hatite bi bisan atahat, na subey adji'ante bi mahāp ininen, duk subey iye ne miya'an pa'asekte bi miya'an diyalem pangateyante bi, duk si iye ne miya'an diyalem pikilante bi iye ne mawdu' ininen. Manjari me' ummat Islam, si sangem ininen, iye ne mawdu' sin bissarakun, iye ne pasalan bang sa'ingge pangingatten duk pangahatite, iye ne in bid'ahin. Si kuwe'itu asal andang ne hep niya' pa'inte miya'an ngata'uhanne, duk niya' ne pa'inte makatagna'anne, iye ne dehellu amban aku sumaguwa'nen si kuwe'itu kuwe' style balikante, atawanen duma'in binalikan niya' hadja tinalitis, iye ne panagna'an sin, iye ne ma'na, iye ne pa'inte bid'a ley si lugha duk si sara'. Pegge' subey tahati we'te pegge' pina'in hinang iyu'en bid'a, we'ey pina'in hangkan bid'a, na hangkan subey hinangte, atawanen subey hatite, mahāp manamalan, iye ne pakaradja'an ininen. Miya'an amban pa'inte, miya'an bang dalil magtanem kayuhin, magtanem pa'inte, iye ne bigihin amban bigi kite, sampay gamutne, insya Allahu ta'ala, sampay ngaregse hap lambu'ne. Sa iyan, miya'an pangurungku si ka'am, iye ne miya'an sangem ininen. Manjari me' ummat Islam, deretso kite la'i si panagna'an sin Anu ley, sin pa'inte mawdu'te ley, iye ne bang ine in hatihan sin bid'ahin si luga duk si sara'. Subey tahati we' te. Ma'ananen bang si luga, magma'ap ne hadja ka'am, pa'inte bang patekka ga'i tantu hāp ne signalin hatu atawanen miya'an, me' anu kami matu'uhin. Na magma'ap ne hadja ka'am. Ma'ananen bang si luga, duwe pengsed pa'inte in ma'ana sin iye ne miya'an, bid'a ininen. Si ka'issa'nen, الشيء المخترع على غير مثال سابق. Iye ne pakaradja'an ine-ine ne tahinang ga' pa'in niya' upamane dehellu. Baha'u pa'inte hininang. Iyan ma'ananen bang pa'inte si luga. Kuwe' ne parman Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بديع السماوات والأرض. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ma'ahuhan atawanen iye makahinang baha'u, ga' niya' makadehellu, iye ne si iye, iye ne mapanjari pitu' lapis langit tu duk bulak. Iyan pa'inte magma'ana du isab, iye ne ma'ana si luga. Damikkiyan nen magma'ana du isab si luga me' ummat Islam, kuwe' ne parman Allahu Subhanahu wa Ta'ala, قل ما كنت بدعا من الرسل. Pa'in Allahu Tabaraka wa Ta'ala, bissarahun, o Muhammad, duma'in pa'in iye ne kaniya'ankun baha'u amban me' karasulan. Alhasil, ma'ananen niya' hati' dehellu amban panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye ne miya'an pinagbahasa rasul. Kuwe' ne tahati we' te bi, amban Nuh alaihi salatu wassalam, sampay iye ne ngaregse' pu Musa, pu Isa, sampay pu Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyan pa'inte iye ne miya'an me' karasulan, 25 tasabbut diyalem Kur'anul Karim. Tu'u si itu'en, pili' kite si shahid atawanen iye ne si bissarate, pasalan ine, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala maturun siye iyan, duma'in pa'in iye ne in Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam we' iye tagna'-tagna' in rasulin, we' pa'in tagna' bu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' ne pa'inte parmanne in, قل ما كنت بدعا من الرسل, bissarahun, o Muhammad, duma'in pa'in kaniya'ankun, iye ne amban baha'u, iye ne me' karasulan ley, kuwe' ne tabaw balik. Alhasil ma'ananen niya' hati' pa'inte karasulan dehellu. Damikkiyan nen patekka du isab si ma'ana, kuwe' ne tasabbut we' Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, نعمة البدعة هذه. Iye ne pa'inte sahāp-hāp ni'mat ne pa'inne, atawanen sahāp-hāp ne iye ne bid'a ininen. Sa'ingge bantuk istorinen me' ummat Islam? Pegge' niya' magdalil pa'inde, we' bahasa bissara si Umar ibn al-Khattab ininen, ine dalil, we' bahasa niya' bid'a hasanah, niya' bid'a hāp pa'inte hinang baha'u si agama. Iyan pa'inte me' pagdalilden. Sa' tu'u si itu me' ummat Islam, makapagpa'in si Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, pegge' pinulin we' ne kēmon iye ne me' qurra atawanen me' siye maga'imam si zamanne ne, pegge' magpulak-palik ne sa' miya'an magsambahayang tarawihin, niya' ne nambahayang si pidju duk jama'ane, niya' ne nambahayang si tengnga' duk jama'ane, niya' ne nambahayang si seddi duk jama'ane, niya' ne nambahayang si tindakan duk jama'ane, puwa'-puwa'ne pinagdambuwa' we' ne iye ne me' tumpukan ininen, pinagdambuwa' we' ne ubus pagsakay sa' miya'an magdambuwa', ine tabissaranen, ni'matul bid'atu hadhihi, sahāp-hāp ne, iye ne pa'inte ni'mat atawanen, iye ne bid'a, iye ne pa'inte ininen. Manjari me' ummat Islam, sambungten Na'an si ininen bang we' pa'inte magdalil si sa ili'en we' jinari atawa niya' bid'a hasanah. Tu'u si itu'en me' ummat Islam, pegge' asal ma'nanen itu'en mi'an si lugha, duma'in pa'inte iye ne ma'nanen si sara', bang we' pa'inte niya' makapagpa'in we' ma'nanen ininen si sara', iye ne pa'inte hinang si Umar ley, na tu'u si itu, ga' pa'in kite, bang sa'upama sa ili'en in ma'nanen bang si siye si sara' kompolmi kite ne, ine in sambungnen, pa'inte, iye ne in si Umar, duk seddili pe billa'i, dina'ak kite bi pa'in nuhut siye, bisan pe miya'an ine ne, iye ne hinangde pasalan pata'alluk si agama, asal dina'ak kite bi nuhut siye, si panganda'akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwe' ne pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alaiha bin nawajidh, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah." Amey-amey si ka'am ngaput ka'am si sunnatku. Duk si sunnat in al-khulafa ar-rashidun, iye ne pa'inte panagna' amban Abu Bakar sampay si Umar, si Uthman, si Ali, duk seddili pe billa'i, amban me' siye me' sahabat, ili'en dina'ak kite bi nuhut we' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bang we' niya' magpa'in, pa'inde, iye ne bid'a iyan bid'a hasanah, iye ne hininang de si Umar ley, ili'en dina'ak kite nuhut si bi, iye ne bissara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pegge' sunnat, ili'en pa'inte sunnat khulafa ar-rashidun, amban kabtangan panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu ne bang asal pa'inte ma'ananen, asal ma'anane mato'ohin te'ed, iye ne maksud bissara si Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, hekka pa'inte pakabettaran iye, diyalem kitab, diyalem pa'inte kakitab-kitaban, managna' ne amban pa'inte Al-I'tisam Ash-Shatibi, miya'an kitab Al-I'tisam pa'inte Imam Ash-Shatibi, duk damikkiyan nen tabettad du isab si me' kitab pa'inte Qawa'idu Ma'rifat Al-Bid'ah, kuwe' li Muhammad Ali, atawa li Ali Muhammad Hussein Al-Jizani, duk seddili pe billa'i hekka manamalan tasabbut, iye ne palihalan inin ma'ananen, duma'in pa'in ma'ananen, ma'ana si sara', ma'ana si luga du pa'inte, iye ne miya'an bissara Umar ibn al-Khattab, miya'an. Damikkiyan nen, duk seddili pe pa'inte billa'i amban me' qawl, atawa ne me' bissara al-a'immah, kuwe' ne bissara Ash-Shafi'i, rahimahullah, "Al-bid'atu bid'atan, bid'atun mahmudah wa bid'atun madhmumah." Tasabbut pa'inte si kitab ininen, pa'in Imam Shafi'i rahimahullah, in pa'inte bid'ahin hinang baha'u si agamahin, hinang baha'uhin al-bid'ah, duma'in pa'inte hinang baha'u si agama, bid'atan, duwe. Bid'a mahmudah, bid'a pa'inte hāp be, duk bid'a madhmumah, lemmi'. Na tu'u si itu'en, ine-ine ne hinang pamuwafiq si sunnat, sa' ma'anane ley ma'ana si luga pa'in iyan. Duma'in pa'inte, iye ne ma'ana si sara', kuwe' ne tasabbut we' Ibnu Rajab rahimahullah, "Wa amma ma waqa'a fi kalami salafi min istihsan ba'dil bida' fa innama dhalika fil bida'il lughawiyyah la shar'iyyah." Pa'in Ibnu Rajab rahimahullah, bu adapun pa'inne si ine-ine ne tabissara we' me' siye salaful ummah, nagna' ne pa'inte amban iye ne as-sahabah ridwanullahi alaihim, pasunu' ne amban me' salaf, amban me' miya'an tellu qurunul mufaddalah, duk sampay amban me' pa'inte ka'imam-imaman, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, bang niya' pa'inte amban siye makapagpa'in we' pa'inte in bid'ahin, bid'atan niya' mahmuda, duk bid'a madhmuma, sarung ga'i niya', wal du pa'inte Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, maksudnen na'an si ininen, pa'in Ibnu Rajab rahimahullahu ta'ala, iye ne ma'na, magma'na pa'inte si luga, duma'in pa'inte si sara', pegge' asal andang tahati we' pa'inte si Imam Shafi'i, asal magma'na, iye ne si hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bid'atin dalalah," iye ne kēmon bid'a lepas, ma'nanen tu'u si itu'en asal manunjuki si sara'. Alhasil, si sine-sine ngahinang baha'u si agama Islam, si sara' pa'inte pinabettad we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga' bakas tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk ga' bakas tara'ak we' Rasul sallallahu alaihi wasallam si me' sahabatne, na ili'en ne pa'inte inēnan bid'ahin, lamud ne pa'inte tu'u si itu'en. Bu ne pa'inte bissara Imam Shafi'i, ili'en 'am, kēmon pa'inte iye ne miya'an pa'asekan pa'inte, iye ne bid'a mahmuda ley, bang pa'inte hāp, sa' miya'an, na kuwe' ne ta'abut pa'inte si waktute kuwe'itu, miya'an lamud ne amban ili'en, kuwe' ne me' ariplanu iyu'en, atawanen kuwe' me' jeep, iyan pa'inte bid'a mahmuda, bang si siye, iye ne pa'inte miya'an, bang iye ne kuwe' pa'inte si bissara Ibnu Rajab ininen. Damikkiyanen bid'a madhmumah, iye ne seddili pa'inte amban bid'a mahmuda ley, bid'a iye ne hinang baha'u ley, miya'an niya' du isab me' madhmuma, lemmi' te'ed manamalan, alhasil hinang baha'u, miya'an sa' ma'na pa'inte si luga kuwe' me' pa'inte makabinsana', iye ne pa'inte miya'an, si ginhawa barante duk seddili pe bila'an amban ili'en, pata'alluk hadja ma'nanen, iye ne pa'inte ma'na si luga, na tu'u si itu'en pa'inte kuwe' ne tasabbut we' Imam Ash-Shafi'i miya'an iye ne duwe pakaradja'an sin iye ne bid'ahin. Balikan ummat Islam, kēmon bissara salafus salih atawa al-a'immah, bang niya' magpa'in pa'inde iye ne bid'a hasana atawa bid'a mahmuda, duk bid'a madhmuma, iyu'en manunjuki pa'in iyan si luga. Ma'nanen bang si luga, ga' lamud si sara'. Na bang ga' lamud si sara', ga' lamud si dalil. Ine Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bid'atin dalalah." Ili'en pa'inte, iye ne kapandakan sin, iye ne ma'na ili'en. Manjari magma'na si kaduwe me' ummat Islam, in hatihan sin bid'ahin, si luga, at-ta'bu wal kalal. Ine kahapus. Kahapus duk kapekkeng. Kuwe' ne pa'inte niya' magpa'in, "Abda'atil ibil idha barakat fit tariqi min huzalin aw da'in aw kalal." Wa minhu qawlur rajul alladhi ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, "Inni ubdi'u bi, fahammilni aw fahmilni." Faqala, "Ma indi." Faqala rajulun, "Ya Rasulallah, ana adulluhu ala man yahmiluhu." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man dalla ala khairin falahu mithl ajri fa'ilihi." Magma'na si kaduwe, ine ma'na sin bid'a at-ta'ab wal kalal, ine kahapus duk kapekkeng, kuwe' ne niya' magpa'in, abda'atil ibil, hapus. Bang hapus in unta'in palekku', idha barakat fit tariq. Bang palekku' pa'inte si lalan ne, ma'nanen hapus. Alhasil bid'a iyan. Lu'u ne ke amban huzal kasaki, atawanin kalamma, atawanin kasalil, lu'u ne ke amban kasaki, atawanin hapus. Duk dambuwa' amban ili'en, kuwe' ne bissara dambuwa' lella si jaman Rasul sallallahu alaihi wasallam niya' tekka si iye, sarta' missara pa'inne, "Inni ubdi'u bi, fahammilni." Atawa fahmilni. Mattannen te'ed in aku hapus ku pa'inne. Fahmilni. Bo'ohun ku. Ine sambungnen, "Ma indi." Ga' niya' pagbo'ohanku. Nus niya' ne pasambung dambuwa' lella. "Ya Rasulallah, ana adulluhu ala man yahmiluhu." Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajrin fa'ilihi." Missara in dambuwa' lella miya'an, "O kew," pa'inne, "Rasulullah, aku ne," pa'inne, No'an iye, atawanen no'an iye lalan duk labeyan, bang sine iye ne mamo'o iyehin. Ubus pagtuy pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man dalla ala khairin," si sine-sine no'an sawe'ne lu'u si kahāpan, matullus iye be bang dalil si lalanin, lepas amban lalan, pinatu'un pa'inte in a'a ili, in a'a pa'inte ili'en, falahu mithlu ajri fa'ilihi, niya' pa'in si iye, kuwe' du iye ne upamanen, iye ne a'a miya'an mamo'o ley, atawa iye ne a'a patudjuhanne ley, miya'an iye tungbas a'a hadja mamano' lalan ley, atawanen mamano'an a'a pa'inte supaya hadja niya' makabo'o iye, kuwe' du tungbas iye ne a'a mamo'o, iye ne a'a ley, iyan tungbasnen si sine-sine mano'an pa'inte sawe'ne si bang pa'inte lepas atawanen kuwe' me' sa ininen mikibo'o ili'en me' ummat Islam. Alhasil tu'u si itu'en, bang payamte in ma'nanen inin kaduwe, ine pa'inte ma'na si luga, asal luha te'ed manamalan. Luha manamalan pa'inte ine ma'na si lugahin, pegge' lamud we' ne kēmon sasuku hinang baha'u tu'u diyata' bulak dunya ininen, atawanen babarapa tu'u diyata' bulak dunya ininen, lamud pa'inte si ma'na, iye ne ma'na si, iye ne luga ley. Damikkiyanen pa pinda ne isab kite hap ma'na sin sara'. Pegge' iyan luha manamalan, kuwe' sakaula-ula tahik ga' niya' miya'an ga'i ta'abut in teddasne atawa sellang, sa' tu'u si itu'en, bang ne kite palinda si sara', niya' ne batasanne, niya' ne tamananne, niya' ne sa' miya'an, iye ne bang dalil pa'inte lalemannen, taman miya'an lalemannen du, ubus pariyata' taman miya'an du, ga'i ne kew manjari palabi, du ga'i ne kew manjari miya'an asal pasobra, asal taman miya'an, alhasil taga tamanan pa'inte in sara'in pakiput-kiput isab, iye ne miya'an pakaradja'annen amban ine ma'na sin luga ley. Pegge' tu'u si itu, niya' ne tinartantu we' ne pa'inte iye ne tina'rifan atawa definition sin iye ne miya'an al-luga ininen, atawanen miya'an al-bid'a ininen. Manjari, iye ne mas'ala si kaduwe, subey ingatte bi pahāp me' ummat Islam, kuwe' ne tasabbut si hadith Al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu ta'ala anhu, duk si bissarane, "Wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah." Ili'en hadith. Pa'inte ma'nanen, bang si sara', amey-amey si ka'am duk hinang baha'u. Hātinen amey-amey si ka'am da'a ka'am ngahinang baha'u si pakaradja'an agama Islam, fa inna kulla bid'atin dalalah, duk kēmon pa'in ili'en hinang baha'u. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, duk kēmon pa'inte hinang, iye ne miya'an baha'u tahinang pa'inte bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, duk kēmon pa'in iye ne in bid'a ley lepas, hinang baha'u si agama ley me' ummat Islam lepas, duk niya' pa'inte magriwayat, wa kulla dalalatin finnar, duk damikkiyannen kēmon pa'in iye ne lepas, damikkiyannen pa'inte diyalem narka' iye, sumaguwa'nen tu'u si itu'en, iye ne palihalan, iye ne hukuman sin bid'a hekka manamalan, niya' pa'inte bid'a mukaffira, niya' bid'a ghairu mukaffira, niya' pa'inte bid'a mukaffira asal makakufur sin a'a ley bang hinangne, kuwe' ne pa'inte upamanen maku iye si kubur, si sine-sine tagna' maku si kubur sa' miya'an, o kew pa'in a'a kubur, pegge' iyu' kew barakatan, ka'u miya'an makatabang akuhin si kuwe'itu, tahinang iyan pa'inte bid'a mukaffira, pegge' nganduwa'a iye si a'a ley bu duwa'ahin tartantu hadja si Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu ne sine-sine ninged si dambuwa' a'a ininen sampay ellew ahirat, masi pa'in niya' persenne pa'inte patomo' si iye, iye ne si pakaradja'an ili'en. Ubus ine hadith si kaduwe, magma'na si sara', kuwe' ine hadith Jabir bin Abdillah radiyallahu ta'ala anhu. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبته: إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kuwe' ne hadis Jabir radiyallahu ta'ala anhu, kaniya'an Rasul sallallahu alaihi wasallam ngakhutba iye, atawa sa'agen-agen kahaba' iye ngakhutba, pakasabbutan ne hadja inin, إن أصدق الحديث كتاب الله. Mattan te'ed sato'o-to'o ne, sabennal-bennal ne, iye ne suwi-suwi kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala, inin Kur'anul Karim. Duk sahāp-hāp ne to', iye ne to' paminturu' Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sala'at-la'at ne pa'in pakaradja'an, محدثاتها, hinang baha'u si agama Islam, ga' bakas tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bu kēmon inin hinang baha'u ley, وكل بدعة ضلالة. Kēmon hinang baha'u, ga' niya' istitna'. Pegge' niya' magpa'in, pa'inte kulluhin na'an si ininen, pa'inde bang si ilmu' qawa'id al-fiqhiyya, atawa ilmu' usul, miya'an al-'ammul makhsus. Bennalnen, niya' pa'inte al-'ammul makhsus. Sa' tu'u si hadis itu'en, ga' niya' te'ed, pegge' bang niya' sa' miya'an, niya' nartantune hadis seddili, atawanen ine ne, ine bissara, amban me' bissara Rasul sallallahu alaihi wasallam, niya' nartantune we' pina'in miya'an sinaguwa'an, sumaguwa'nen ga' te'ed niya', alhasil 'am in hadis ininen si kēmon, magma'na kēmon in kullu ininen, alhasil kēmon hinang baha'u, pata'alluk si agama Islam, ma'nanen ga' niya' dalilne, inalenan pa'in iyan bid'ah, وكل بدعة ضلالة, bu kēmon in hinang baha'u si agama Islam, ga' bakas tahinang we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lepas pa'in ili'en, وكل ضلالة في النار, duk kēmon pa'in ili'en, lepas diyalem narka' jahannam, والعياذ بالله. Manjari tu'u si itu'en, me' ummat Islam, pasalan hukuman si bid'ah kuwe' ne sabutte ley, niya' bid'ah mukaffirah, niya' bid'ah ghairu mukaffirah, sa' insya Allahu ta'ala masi du sabutte si songan bang sa'ingge in kahantangnen, sa' miya'an bang dalil pa'inte in bohe'in maselluy-maselluy kite kulang-kulang, pegge' ga'i tabidla' magtuy kēmon, kalu-kalu magsaget pa'inte diyalem kōkte. Manjari tu'u si itu'en, bang pa'inte bid'ah mukaffirah, iye ne sababan makakupur, bu iye matey diyalem paghinanganne iye ne bid'ah makakupur ley, mattannen in iye pa'in diyalem narka' jahannam, bang iye ga' kapagtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu'u si itu'en, ma'ananen, bang iye kapagtawbat, iye ne amban hinang baha'u si agama, amban pa'inte hinang iye ne bid'ah ley, bisan bid'ah mukaffirah, bid'ah kufur, makakupur tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatite bi me' ummat Islam, in tawbatin makapapas kēmon ine duse madu mahellu ley, kuwe' du isab ka'ula-ula, iye ne baha'u nakanak pa'inte miya'an inanakan. Bu ne isab ghairu mukaffirah, ga'i pa'inte makakafirin ine bid'ah ghairu mukaffirah, kuwe' du isab hukuman iye ne pa'inte makahinang duse tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'asiyat. Sa iyan bantuknen. Bang kabaya'an Allah Subhanahu wa Ta'ala in a'a ili'en pa'asekne narka' sabab ka'adilne si sine-sine ngahinang duse, asal padusehanne du isab, siniksa' si ganta'an ine dusene ley, ili'en sabab ka'adil Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'asekne narka'. Bu ne isab, bang kaniya'annen, ga'i ne binsana'ne, ga'i ne siksa'ne, iyan sabab kaluha ase' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisan sa iyan pa'inte in hinang manusiya'in, bang tekka in ase' in Allah Subhanahu wa Ta'alahin, ga'i ne danan miya'an paminsana'an iye, kuwe' du isab pa'inte, iye ne si sine-sine makahinang duse hadje, lu'u ne ke pa'inte tangkew, lu'u ne ke pa'inte makabono', atawa nen lu'u ne ke sa' miya'an maka ine ne in duse hadje sa' miya'an, sa' ga' iyan lumuwas amban lingkungan sin agama Islam, bu iye matey, iye ne si dusene ley, ga' iye makapagtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, na'an si ininen kuwe' du isab hukuman pa'inte, iye ne a'a miya'an maghinang, iye ne pa'inte bid'a ley, bang mabaya' in Allahu Ta'ala, binsana'ne dahu', upiksa'ne dahu' in dambuwa' a'a ley, sabab ka'adilne si sine-sine makahinang duse, pinagtep-tep du isab, duk duse tahinangne ley, bininsana' dahu', ileggaban dahu', binaga dahu', pa'inte iye ne delem narka' jahannam, bu meke kinose'an, pinasek surga' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang pe niya' delem pangateyanne in kalimatut tawhid, in kalimatus shahadah, iye ne la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, magparambuwa'-buwa' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala in a'a ili'en. Du, bisan pe sa'ingge in miya'an dusene ley, bang duma'in sirik tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala du, manjari niya' pa'inte miya'an possibility ne maka'asek surga' in a'a ili'en. Buwat malingkannen bang sirik ga' niya' landapat, duk pa'inte bid'a mukaffirah, pegge' bid'a makakafir iyan tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili'en ligen pa'in in a'a iyan saka'umulan diyalem narka' jahannam, bang pa'in isab kite bi pinatala we' Allah Subhanahu wa Ta'ala amban pa'inte ili'en. Manjari tu'u si itu'en, pegge' tasabbut we' te in sirik, papilite miya'an, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'." Mattan te'ed in Allah Subhanahu wa Ta'ala ga'i ngampun si sine-sine magsirik, magsakutu si Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'." Duk ngampun hadja seddili amban ili'en si ine-ine kinabaya'an inin. Ma'ananen tu'u si itu'en ummat Islam, in manusiya' makapagsirik tudju iye, bu iye matey diyalem pagsirikanne ley, iye pi'en ma'ananen. Iye pi'en ma'ananen, in iye ley hinaram si in narka'in, in pa'inte in surga'in, kuwe' du isab pa'inte si ayat seddili, si ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, miya'an hinaram si a'a magsirik, pa'inte in narka'in, ma'ananen ga' te'ed niya' maka'asek surga'. Na sinirik tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tu'u si itu'en, in a'a magsirikin, bang sa'upama kapagtawbat, na ili'en in ka'ampunan Allahu Ta'alahin luha du isab manamalan, pegge' miya'an tabiya', ibu tabiya' si lahatte bi ummat Islam, niya' magma'ana, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'." Mattan te'ed in Allahu Ta'ala ga'i ngampun si sine-sine a'a magsirik tudju iye, bu ga' sinaguwa'an we' ne. Tu'u si itu'en piliglu me' ummat Islam. Alhasil, pa'inne si sine-sine magsirik, us bisan du makapagtawbat, masi du ileggaban diyalem narka' jahannam bang bisan tinayima' in tawbatne ley, magkamali pagma'anahin me' ummat Islam. Hangkan subey hatite bi, pasalan in, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'." Bang a'ahin matey si pagsirikanne ley, iye pi'en ma'ananen miya'an ga'i inampun Allahu Ta'ala, iye pi'en hinaram Allah Subhanahu wa Ta'ala si iye, iye ne pa'inte in narka'in, wa yaghfiru, duk ngampun isab in Allahu Ta'ala, bang seddili pa'inte in sirik ley, amban sirik ley, kuwe' ne tasabbutku ley, kuwe' ne bid'a ghairu mukaffira, duk pa'inte in hinang duse, sahadje-hadje ne si Allah Subhanahu wa, hadje pa'inte duse sa', ga'i luwas amban lingkungan da'iratul Islam, diyaleman pa'inte pe in Islam, na tu'u si itu'en, tahta mashi'atillah, si diyawa'an kengkeman Allahu Ta'ala, diyawa'an kabaya'an Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bu ne bang pasalan pa'inte pagtakfir, ga'i kite basta-basta magtakfir, an magkapir, pa'in ka'u kapir, adakala ka'u miya'an kapalikanin, pegge' subey me' a'a ta'u, duk subey me' a'a pa'inte miya'an tinartantu we' me' siye pa'inte me' nakura', kuwe' me' pa'inte me' siye me' Saudi inin, me' kudat atawa me' jaz, siye pa'inte makajari me' maghinang siye pegge' duma'in pakaradja'an tu pakaradja'an mura, pakaradja'an hunit te'ed manamalan pegge' halal, kuwe' ngahalal pa'inte, iye ne miya'an laha' pungtina'inu, si ga' niya' dawabit, hangkan subey tahati we' te bi, tawaffur surut, wa intifa' al-mawani', subey komplet in surutnen, duk sarta' in kēmon mawani' ley damikkiyannen iye du isab komplet du isab, sa' bang komplet pa'inte inin kēmon, na jari siye, iye ne ngahukum ne sa' miya'an, pegge' ili'en dambuwa' amban me' ridda, me' ummat Islam, sa' ga'i kite pa'asek la'i si'en pegge' ga' du duma'in pa'inte la'i si'en in mawdu'ten. Na tu'u pabalik kite si pa'inte ma'na sin sara'. Tellu ne, duwe ne hadis tasabbut we' te miya'an. Bang payamte si duwe hadis ininen me' ummat Islam, bennal te'ed in ma'na sin bid'ahin, iye ne kēmon hinang baha'u. Kēmon hinang baha'u si iye ne agama Islam. ga' bakas tahinang we' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngurung pe kite dalil si katellu. Kuwe' ne hadis Aisha radiyallahu ta'ala anha. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun." Si sine-sine ngahinang baha'u si agama, si agama kami, si pakaradja'an kami, si sara' kami, ma laysa minhu, bu ga' niya' dalilne, ga' niya' sanne, amban sara' Allah Ta'ala, bissara Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk hinang Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk hali-hali Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk iye ne si sessa' Rasul sallallahu alaihi wasallam, dina'ak kite ngalekkat si siye, fahuwa raddun, pinabalik pa'in. Ma'ananen, ga'i tinayima', iye ne pa'inte in hinangde iyan, bang ga'i tinayima', pinabalik si siye, ubus bang pinabalik sa' miya'an, na ine tumbasnen, duk ine pamole'anden, iye ne pa'inte mangkala'atan, ili'en ma'ana sin hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam iyan. Duk niya' pe si dambuwa' riwayat, "Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun." Sine-sine ngahinang amban hinang duma'in panganda'akan kami, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga' niya' te'ed sandiganne, ga' niya' dalilne amban kami, ga' niya' parsugpatanne sa' miya'an, iye ne amban kami, fahuwa raddun, miya'an, iye ne pinabalik in miya'an kakahinangne ley. Ga'i te pa'inte tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari si hadis ampat tasabbut we' te miya'an bang pantekante bi mahāp, duk tali'te bi mahāp manamalan, takasuwa'te bi in ma'na atawanen in bid'ahin si sara' taga tamanan. Niya' kasampurna'anne si pamayam sara'. Tu'u si itu'en subey tahati we' te, niya' tellu quyud. Quyud, iye ne ingket, meke tahati we' nu, ininen pa'innu lamud iye amban ine delem ine bid'a atawanen bang sa'ingge. Na subey tahati we' te bang kompet we' nu in surut inin tahati we' nu manamalan, ta'u kew insya Allahu ta'ala ine minigne duk hatine. Si ka'issa'nen me' ummat Islam, al-ihdath. Ine ma'na al-ihdath, ine baha'u. Si kaduwenen, an yudafa hadha al-ihdath ila ad-din. Iye ne bang papongket, atawanen bang patundan. Iye ne baha'u ininen si agama. Si issa, si kaduwe. Alhasil, bang dambuwa' du, iye ne si panagna'an ley, ma'na am iyan. Ga'i kata'uhante bang si sara' ke, bang si luga ke. Sa' bang pa'inte magtuhut kaduwe ininen, atawa katellu, suwang sinabbut we' ku ininen, ubus komplet ininen, na tawwa' pa'inte la'i si sine-sine makahinang ubus men pata'alluk atawanen bang pagabeyte duk iye ne pa'inte, iye ne sōng sinalasayte ininen miya'an, tawwa' iye pa'inte si iye ne bid'a si sara' ley. Balikanku al-ihdath. Subey ingatte inin pahāp. Al-ihdath, iye ne baha'u, hinang baha'u. Si kaduwenen subey an yudaf hadha al-ihdath ila ad-din. Subey pata'alluk pa'in in hinang baha'uhin si agama. Alhasil bang duma'in du pata'alluk si agama, ga' du niya' parsugpatanne duk agama Islam, ga' niya' la'i siggul sa ga' ne. Si katellunen, alla yustanad hadha al-ihdath ila aslin shar'iyyin. Duk subey ga' niya' pasandigan inin hinang baha'u ininen si asal-asal sin sara' ley. Ga' niya' pasandiganne, ga' niya' po'onanne baha'u. Si kaduwenen, si ka'issa'nen pa'inte hinang baha'u, si kaduwenen subey te pata'alluk si agama Islam, hinang baha'u pata'alluk si agama Islam, ubus ga' niya' dalilne, duk ga' niya' pasandiganne, na ili'en pa'inte inalenan ine bid'ahin. Puwas billa'i, bang ga'i ne pata'alluk si agama Islam, duk pa'inte hinang du isab baha'u, bu ne isab pa'inte, ga' du isab pa'inte niya' dalilne, na ili'en me' pa'inte amban me' mubahat, me' mubah pegge' asal-asal si kēmon pakaradja'anin miya'an, al-aslu fil ashya'i al-ibaha, si kēmon in pakaradja'an tu'u si itu'en asal-asalnen mubah. Sa' bang tekka in sara'in pina'in ininen amban delem Kur'an duk delem sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam pina'in in haram, inin pa'inte mandub, sunnat, inin pa'inte sa' miya'an, hekka pa'inte in dalil, na ili'en pa'inte manartantu iyehin, miya'an hinaram pa'inte in pakaradja'an, in pa'inte pakaradja'an. Sa' tu'u si itu'en pabalik kite pasalan. Iye ne ma'na sin, ma'na pa'inte sin ihdath, kuwe' ne sarahannen, dalilnen tu'u si itu'en, si ingket ininen, atawanen si sarat dambuwa' ininen, man ahdatha. Duk bissara Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa kullu muhdathatin bid'ah. Si sine-sine ngahinang baha'u. Inin dalilnen, wa kullu muhdathatin bid'ah, duk kēmon hinang baha'u bid'ah, iyan pa'inte ma'na sin ihdath, ma'na si ka'issa ley. Ubus, ma'na isab si kaduwehin, atawanen dalil isab si kaduwehin, fi amrina hadha, si pakaradja'an kami, alhasil si agama Islam, atawanen si sara', pegge' yudaf hadha al-ihdath ila ad-din, bang pagtampute ne, al-ihdath, man ahdatha. Man ahdatha, iyan dalilne ne. Si kaduwenen, bang pata'alluk si agama, fi amrina, si sine-sine, man ahdatha, si sine-sine ngahinang baha'u, fi amrina, si agama kami, alhasil si agama Islam, pata'alluk si agama Islam, ma laysa amruna, fahuwa raddun, ga' panganda'akan kami, tu'u ne isab dalil si katellu, iye ne pa'inte ga' niya' miya'an pasandiganne, ma laysa minhu, fahuwa raddun, atawa laysa alayhi amruna, fahuwa raddun, ili'en pinabalik si iye, alhasil, niya' takesanne in ma'na sin bid'ahin pa'inte si sara', na hangkan subey hatite bi mahāp manamalan in pa'inte pakaradja'an ininen pegge' kuwe' ne pa'inte ta'u kite minigne, duk ta'u kite sa' miya'an mettadne, duk ga'i kite magda'i-da'i ngahinangne, duk ga'i kite magda'i-da'i miya'an masampayne, sa' miya'an subey iye ne sa'agen-agen kapanilewante amban me' ar-rasikhuna fil ilm, iye ne langkew atawanen lalem manamal pa'inte, iye ne ilmu'den, lagi'-lagi'nen pa'inte si miya'an ulama as-sunnah, atawanen ngantan si sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam, pegge' itu'en asal basesten bi du ga' niya' seddili, iye ne sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam, iye ne pa'inte bissara Allah subhanahu wa ta'ala, duk bissara iye ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk iye ne pamaham, iye ne me' siye sahabat, pegge' bang payamnu, me' siye me' tumpukan sinduwe, niya' tumpukan Khawarij. Ngahalal alta' a'a, magtuy, ngahalal laha' a'a. Pangahukumden diyalem kitab du isab duk diyalem sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa' we' hinalal we' de alta' a'ahin. We' hinalal we' de, we' siye mura-mura magtuy magkafir. Mura siye magkafir nakura', mura siye ngahukum pa'inte at-takfir, na la'i siye pegge' kulang pamahamden, duk ga' pinabettad we' de si pamaham, iye ne me' siye sahabat, kapandakannen, bang pamaham sahabatin sa iyan, pegge' siye matapit si Rasul sallallahu alaihi wasallamin, subey hininang, iyan ngahinang kite bi. Pegge' bang pamahamden, ga' du pa'inte ngahinang, na da'a kite bi ngahinangne, pegge' siye iyan makalandu' kasinnaren, iye ne ngahinang, iye ne pa'inte ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk makalandu' du isab, iye ne panangkisden, bang sa'upama niya' pamegesan we' pa'inte Rasul sallallahu alaihi wasallam in pakaradja'an ili'en, na siye marji'ten bi, siye pabalikanten bi, bang ga' tahinang we' de, bang ga' pa'inte hinang we' de, miya'an, iye ne madlul sin ayat miya'an, sin hadis miya'an, we' sa' miya'an in ma'ananen, na da'a kite ngahinang, kuwe' pa'inte, iye ne me' hinang tabiya', pa'inte, ibu tabiya', me' tumpukan sin, iye ne Khawarij, tumpukan Khawarij ininen, paguwa', kulang maglabi, iye ne, kuwe' ne tasabut pa'inte si hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, niya' yamrukun. Kuwe' be bang dalil anuhin asal ngakkal te'ed me' a'a ininen, ubus tu'u si itu'en, pegge' kulang te'ed panghatiden si agama Islam, si sara'. Makabalik si Kur'an, makabalik si, iye ne Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa' duma'in, iye ne si pamaham me' sahabat, duma'in si pamaham, iye ne salaful ummah, amban pamahamde hadja sa' miya'an, na we'ey siye ga'i magtuy ngahalal arta' sawe' de pina'in, qatilul mushrikina kaffatan. Atawanen, basta kēmon pa'inte bono'un bi, iye ne kēmon kafir. Na tu'u si itu'en, niya' pa'inte iye ne ayat tumurun dehellu, duk niya' ayat mansukh, duk niya' ayat nasikh. Na hangkan subey tahati pa'inte in pakaradja'an ininen. Tu'u si itu'en, pa'inte me' tumpukan ili'en, ngahukum siye me' ummat Islam duk Kur'an, duk sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa' si pamahamde. Duma'in si pamaham, pa'inte me' sahabat ridwanullah alaihim, duk iye ne me' siye magnakal atawanen maglalin, duk magsalin amban me' sahabat sampay at-tabi'in, sampay pa'inte iye ne si waktute kuwe'itu, na ili'en pasapehak siye amban me' tumpukan iyan na lepas siye si sababan ili'en, duk ine pe amban me' tumpukan sa' miya'an me' Mu'tazila. Me' si bab al-asma'i was sifat, sa' ga'i ne kite palatun la'i si iyan pegge' subey me' mutakhassis atawanen me' course de me' mangadji'an ininen pegge' asal hunit pa'inte me' manamalan. Si me' as-sifat, bab al-asma' was sifat, si Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan den pegge' in siye ley magta'wil amban hawa napsude, ga' siye ngeddo' iye ne amban pamaham siye sahabat, sawan siye lepas, tu'u si itu'en me' ummat Islam, asal bessite tamanan matalemin, duk bessite, iye ne subey antanante, iye ne tamanan pangantante iyehin sampay bineddut in niyawaten, subey kite ngantan si kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala in Kur'anul Karim, si kaduwenen, iye ne subey si pa'inte, iye ne nambissara Rasul sallallahu alaihi wasallam, iye ne hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, si katellunen subey pamaham, iye ne siye salaful ummah, amban sahabat ridwanullahi alaihim sampay si hinapusande, pegge' kahekkahan lepas amban me' tumpukan, duwe ininen, duwe ineddo'den, na magkamali isi si madlul, duk si pagmaksud sin ayat ley, duk si hadith ley, iye ne hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, pegge' ngeddo' hadja siye amban iye ne pa'inte miya'an hawa napsude. Ili'en amban pa'inte ma'na sin bid'ah si luga duk si istilah atawanen si sara', kuwe' ne hatu arak-arak me' tumaha' pa'inte me' sarahan ley, sarun hatu miya'an, taha' pe pitu pa'inte manamalan, sumaguwa' ne mura sa' pa'inte in pagbalikan, sa' niya' sabbutku hadja, niya' tasabbut si kitab iye ne Sharhus Sunnah lil Imam Al-Hasan Al-Barbahari, dambuwa' pa'inte amban imam al-mutamassik bi Ahlis Sunnah wal Jama'ah, hangkan subey kite bi ngaput si iye ne Ahlus Sunnah wal Jama'ah, iye ne si kaniya'an hinang Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk iye ne me' siye sahabatne, duk sampay pa'inte iye ne me' salaful ummah, ili'en subey pangaputanten bi me' ummat Islam, supaya kite bi ga'i lepas amban iye ne pa'inte lalan bentel, lalan iye ne pa'inte miya'an patudjuhante bi tudju surga', pegge' kēmon hep itu'en ngahinang ibadat supaya tumu'un, supaya pa'inte tumawwa', na bang ne kew ngahinang ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'in ikhlasin, la'in katalewin, sumaguwa'nen ga' pa'in patuhut, iye ne si kakahinang Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga' pa'in patuhut, iye ne pa'inte si pamaham, iye ne me' siye sahabat ridwanullah alaihim, na tu'u si itu'en magkamali kew, na iye ne maproblemahin, bang asal makahatihin, bu iyu ilanggalan we' de, ga' ne niya' la'i problemane, insya Allahu Ta'ala. Ine me' siye ga' makahati le, sa' subey pa'in siye ngahati, subey pa'in siye pakale, subey pa'in siye, iye ne sa' miya'an nilew, bang ine in pakaradja'an inin, ga'i siye maggarus-garus, duk ga'i siye magda'i-da'i, ngahinang pakaradja'an sin, iye ne, pasalan si agama, ubus ga' bakas tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ine, makalandu' pe ke, kakegten bi duk kasinnaten bi kalasate bi si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amban me' siye sahabat, in siye me' sahabat me' ummat Islam, makalandu' in kalasade tudju Rasul sallallahu alaihi wasallam, ubus ga' hininang we' de, ubus kite mangahinang iyehin, na tu'u si itu'en, makalandu' pa'in, iye ne kapiligluhan si pinatekka pa'inte si baranten, bang sa iyan pa'inte in hinangten, kuwe' ne pa'inte bissara Imam Malik, miya'an rahimahullah, "Man ibtada'a fil Islami bid'atan," si sine-sine ngahinang baha'u si agama Islam, pakali, bid'atan hinang baha'u si agama Islam, ubus yaraha hasana, pamandangne iyehin pa'inne ahap, be isab pa'inne in hinang miya'an, sa' patampuku ne si pag'ibadat tudju Allahu Ta'ala. Patampuku ne pa'inte si pag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tu'u si itu'en magkamali ne iyan, faqad khana ar-risala, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, kuwe' du isab ka'ula-ula mangakun in panghu'te bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miya'an khiniyanat we' ne atawa ne magkhayanat iye si pinabo'o we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si pa'inte Rasul sallallahu alaihi wasallam sa' ga' pinasaplag we' ne. We'ey We'ey hangkan sa iyan, pegge' iye mangahinang iyehin, pa'inne ininen, iyan amban agama Islam, payamannu bi pa'inne. Inin agama Islam, baya' ku inin nambahan in pa'inte, in ibadatkun, sa ine bakas kite hinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ine, miya'an mangakun kew, we' in ka'u, ladju atawanen, miya'an kabaya'nu mangahinang kahāpanin, mahāpin sa miya'an, ine, mabaya' pe kew kalabihan we' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na tu'u si itu'en me' ummat Islam. Ga' niya' maka'ara'-ara' sa iyan missara, kuwe' ne tatilew du isab Imam Malik, rahimahullah, si jamanne. Niya' dambuwa' a'a pī si iye pa'inne, "Min ayna uhrim?" Amban du ku pa'inne mag-ihram. Na pagtuy pa'in si Imam Malik, "Bila'i kew," pa'inne, "amban Dhil Hulayfa." Pegge' bila'i sa amban pag-ihram, ihraman ahli Madinahin, pa'inne da'i ku. Mag-ihram ku pa'inne amban kubul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niya' pa'inne kalabihanne hāp manamalan la'i, si kubul ku pa'inne, si antag kubul ku pa'inne, duk la'i ku si pa'inte tapit si masjidne, alhasil pa'inne, amyal, mail pa'inte, iye ne taha' manamal pa'inte, iye ne miya'an ilengankun pe, alhasil pa'inne, tu'u si itu'en, hekka pa'inne pahala'ku, ine pagtuy pa'in Imam Malik, ine in pamandangnun si ka'uhin, miya'an niya' pinabo'o we' Allahu Ta'ala, ga' pinasampay we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa khiniyanat we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, sambungin ga' niya'. Na alhasil bang ga' niya' du, da'a kew maghinang-hinang sa iyu'en, pegge' iyu'en ne pitna tamanan hadje. We'ey ga'i tamanan hadje in pitna iyu'en, pegge' ngahinang kew ibadat, pa'innu ininen, iye ne patapitnu tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhasil qassara anhu Rasul sallallahu alaihi wasallam, iye ne kulang, iye ne pa'inte ga' hati' tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabab miya'an kalammane, sabab sa' miya'an ine-ine ne la'i, iye ne miya'an reason, ga' ne me' ummat Islam, hangkan ne miya'an subey bassate bi mahāp manamalan. Ine ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Miya'an si ellew, si ellew, ine kompletku ne si ka'am, in agama Islamin, Islam ne pagagamahanbin, duk sarta' magrida ne si ka'am, wa raditu lakumul Islama dina, in pa'inte pagagamahanbin in agama Islam, wa raditu lakumul Islama dina, iyan pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhasil, bang komplet ne in agamahin, pinaturun Allah Subhanahu wa Ta'ala si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga' niya' maka'ara'-ara' bang pa'inte mangesseb Rasul sallallahu alaihi wasallamin ngahinang pe, ine hinang baha'u, miya'an ga' bakas tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuwe' du sakaula-ula, ilabihan we' ne in kakahinang Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuwe' sakaula-ula, ta'u pe iye amban panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miya'an iye pa'inte tahinang nabihin, iyan kuwe' maggarus-garus, atawa kuwe' iye magsakama-ama, in iye ley miya'an mag'ibadat, pabasag tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu parahal in ta'eddo'nen sa' miya'an duse hati', bisan ibadat si pamayamne, pegge' ga' pa'inte tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, pegge' asal andang kite bi inakahan me' ummat Islam kuwe' ne pa'inte si ayat ley, bang pa'inte upamanen delem gantangin, miya'an atawanen si takesanin, in takesan sin Islamin taman sa iyan du, ga'i ne manjari men tambahannu dinasekan, ga'i ne manjari kulangannu, asal bang asal taman sa iyan, asal sa iyan ne hadja miya'an panghinang iyehin, na ili'en miya'an panghu'te bi Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallamin, pegge' tu'u si itu'en, bang ga'i kite bi nuhut iye, duk ngahinang kite bi hinang baha'u si agama Islam, miya'an niya' pa'in makalandu' kapiligluhan ta'eddo'ten bi, kuwe' ne pa'inte, iye ne si miya'an hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, me' dehellu tasabbut we' ku miya'an, ubus tu'u si itu'en asal, kuwe' ne tasabbut we' ku dehellu miya'an si Sharh As-Sunnah lil Imam Al-Hasan Al-Barbahari, in pa'inte mutamassik si Ahli Sunnah wal Jama'ah, tasabbut pa'inte delem kitabne ininen, asal subey kite bi pahalli' amban iye ne a'a maghahinang sin baha'u si agama Islam, duk damikkiyannen in bid'a ley, in pa'inte hinang baha'u si agama Islam, pahalli' kew dan kew hinangne, duk si a'a, iye ne a'a mo'o ngahinang, iye ne hinang baha'u si agama Islam, subey kew pahalli' amban ili'en, kuwe' ne pa'in Imam Malik, sabbut si kitab ininen, "Man lazima sunnah wa salima minhu ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma mata, كان مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وإن كان له تقصير في العمل. Pa'in Imam Malik rahimahullah, sine-sine miya'an palumbikit, palite'en, ine si sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk sarta' ngalekkat hinangne sintu'an in Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk ngalekkat du isab iye hinangne sintu'an in me' sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, amban si pamahamde sa' miya'an, bu iye matey si ili'en, ubus kaniya'annen ma'an nabiyyin, miya'an amban me' kasawe'an me' kanabi-nabihan, was-siddiqin, damikkiyan ne me' siye a'a magsasabennal, was-shuhada, duk me' a'a shahid, was-salihin, duk me' a'a sulut, wa in kana lahu taqsirun fil amal, duk bisan kaniya'annen niya' kakulanganne pa'inte sin iye ne in hinangne ley, iyan pa'inte bissara Imam Malikin me' ummat Islam, si pa'inte pakaradja'an ininen, duk damikkiyannen niya' usab bissara Sufyan ath-Thawri rahimahullah, al-bid'atu ahabbu ila ash-shaytan min al-ma'siyah. In pa'inte bid'ahin, hinang baha'u si agama Islamin, makalandu' pe pa'in kaseb duk kasinna in saytanin bang a'ahin ngahinang bid'ah. We'ey, kahekkahan manusiya' maghinang sa iyan, ga'i iye magtawbat. Li'anna al-bid'ata la yutabu minha, mattan te'ed in hinang baha'u duk iye ne a'a manghinang sin bid'a ley, liyang te'ed magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'alahin, we'ey, pegge' kaniya'annen, pegge' kaniya'an in a'a mangahinang iye ne bid'a ley, pa'inne, yatawahham ala annahu sawab, kuwe' du sakaula'-ula' in iye ley, mangakun iye pa'inne asal tumewwa' du in hinangkun, hangkan ga'i te'ed, liyang te'ed magtawbatin in a'a pa'inte maghinang sa ininen pegge' pa'inne tumewwa' iye, in pa'inte, in pag'ibadatne ley tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus hangkan kinalasahan we' saytanin duk hekka lundang panenne diyalem narka' jahannam. Damikkiyannen miya'an in ma'na atawanen in kinalasahan pe we' saytan in a'a maghinang bid'ahin amban maghinang ma'siyat, ubus sababnen in maghinang ma'siyatin miya'an asal kata'uhan we' a'a ley, we' in iye ley barduse tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, tagna' pe ngahinang, atawa si ga'i pe makahinang, pa'inne, miya'an, pagdusehanku ininen, sa' niya' pa'in chance ne magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, in a'a iyu'en, pegge' kata'uhan we' kamundang tagna', we' in ile pagdusehanne tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, duma'in kuwe' pa'inte hinang, maghinang ine pa'inte in bid'a ley, pegge' in iye ley asal pa'inne, tumewwa' du si akuhin, pegge' aku mag'ibadat ku tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk ine pe me' ummat Islam, subey kite, diya' kite pahalli' we' me' siye ulama', pegge' kalu-kalu kite kapitnahan amban me' damikkiyan ili'an, kuwe' ne pa'in Fudail ibn Iyad, "Idha ra'aytu rajulan min ahli sunnah, faka'annama ara rajulan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa idha ra'aytu rajulan." Min agama Islam, pata'alluq pa'in si agama Islam. Oke, siye sahabatne, faka'annama ara rajulan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuwe' du ku sakaula-ula makakite amban me' lella, amban me' kasawe'an Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa me' sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, bu ne isab, bang ku makakite ngahinang, ine hinang baha'u si agama Islam, kuwe' du ku sakaula-ula makakite amban me' lella, me' munafiqin. Iyan pa'inte Fudail ibn Iyad rahimahullah. Ubus amban me' bissarade du isab, dina'ak kite pahalli' amban ine me' a'a maghahinang sa'ininen. Wa qala Fudail ibn Iyad, "La tajlis ma'a sahibi bid'ah, fa inni akhafu an tanzila alayka al-la'nah." Pa'in Fudail ibn Iyad, da'a kew ningko' iye ne si a'a maghahinang bid'ah. Mula-mulanen tu'u si tu'en ine a'a alim mo'o, pa'inne ininen in pa'inte miya'an maghinang kite bi ibadat, sa' ininen sa' ga' tahinang we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyan pa'inte in ma'ananen, in maksudnen, sababnen, pegge' bang sa' iyan, Fa inni akhafu an tunzila alayka al-la'nah. Tinalew ku te'ed kalu-kalu. Tinalew ku kalu pinalabo'an la'nat we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si sabab ine a'a iyu'en pa'inte ine ngahinang hinang baha'u si agama Islam. Damikkiyannen, pa'inne du isab, "Man ahabba sahiba bid'atin ahbatallahu amalah wa akhraja nural Islami min qalbih." Si sine-sine malasa si a'a maghahinang bid'a, iye ne pa'inte me' mo'o ngampen si pa'inte hinang iye ne bid'a ley, ahbatallahu amalahu, inala'an we' Allahu Ta'ala in hinangne ley, in hinangne mahāpin, wa akhraja nural Islami min qalbihi, duk pinaguwa' in sahaya sin ka'islamin amban pa'inte diyalem iye ne miya'an pangateyanne. Manjari tu'u si itu, hangkan subey kite pahalli' bid'a amban a'a, miya'an amban a'a tawanen, amban a'a alim maghinang dine hadja bid'a, magbidda' isab amban miya'an a'a maghinang bid'a, duma'in pinamahalayak we' ne si ka'a'ahan, magbidda', magdarajat-darajat isab kani-kaniyan pa'inte duk hukumanne. Sa' insya Allahu Ta'ala, kalu-kalu du niya' in oraste bi pabalik, kuwe' ne hadja hatu me' taman sa iyan, pegge' ine arak-arak tumaha' manamalan, iye ne miya'an, bissarahin, duk sarahan si me' pakaradja'an ili'en, asal ga'i kite ta'ubus bang pa'inte tiningko'an hadja 1 oras, 2 oras, 3 oras, pa'inte pakaradja'an inin asal taha' te manamalan. In mawdu' tu, pegge' kalu-kalu, kuwe' ne pina'in ley, magsaget ine diyalem pikilante, pegge' kasinduwehan amban me' manusiya' pina'in ahwalne hadja bid'a hinetohin. Ga'i hadja makaheto bang ga'i seddili. We' ga' ne niya' pinangadji'an seddili amban ili'en. Na ga'i kite me' makabissara siye me' ummat Islam, pegge' tu'u si itu'en, itu'en tamanan importante, pegge' itu'en panawhidte tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegge' bang magka'at panawhidte tudju Allah Subhanahu wa Ta'alahin, na magka'at pa'in kahekkahan amban hinangte ley, ga'i ne pa'inte maka'ine, bang me' siye pa'inte me' ma'awamin, sa' bang matamamin, duk bang makahatihin, ubus ilanggalan we' de masi, iye ne pa'inte, me' pakaradja'an inin, na kalu-kalu pa'in panilewan siye, ta'abut si ellew ahirat, duk sababan makamula siye sa' miya'an, sarung kite bi tu kēmon, ga' niya' ngata'uhanne, ine ibadatten bi sa' bang pa'in inampun Allah Subhanahu wa Ta'ala, ine ibadatten bi kēmon, duk pakute bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne bang pa'in kite bi pa'asek ne surga' magundang panin sa' miya'an, iye ne kēmon bangsa Yakanin, duk kēmon ne bangsa, iye ne Muslim si entero dunya sa' miya'an, ili'en du kēmon maksudten bi pag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'alahin, bang sa'ingge paka'eddo'te, iye ne rida'nen duk ase'nen, ubus meke kite pa'asekne, iye ne pa'inte miya'an surga'ne, na sa'ingge tu'u si itu'en, bang ga'i pihate in labeyanin, duk pihate sa' miya'an, iye ne kasulutan Allah Subhanahu wa Ta'alahin, duk iye ne pa'inte Rasulnen, iye ne ma'ana sin bissara ley, iye ne panganda'akan Allahu Ta'ala, duk panganda'akan iye ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jari, tu'u si itu, magma'ap ne hadja ka'am kēmon, bang sa'upama niya' la'i me' bissaraku ley kuwe' me' kasla, atawa nin peddi', miya'an kalu-kalu, iye ne sa' miya'an, lumuwas amban beheku, ga' ne tantu tatali we' pikilanku, atawa nin we' pangateyanku, atawa nin sa' miya'an ine ne la'i, iye ne makasagew sin pikilan, magma'ap ne hadja ka'am miya'an si aku, labi-labinen bang magpa'ampun ku tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang niya' la'i me' kamali'ku, duk me' pagsaraku pa'inte si me' iye ne miya'an kaman sini' ley, pegge' ine pa'inte me' arak-arak tumaha' miya'an manamalan, labi-labinen Allahu Ta'ala ngampun pa'inte si aku duk si kite bi ne kēmon, mana'an ininen duk si sine-sine ne kinabaya'an ne kite bi. Atawanen, iye me' siye pa'inte bangsa muslimin mangakun iye ne Islam, na kuwe' me' sa iyan hadja maku ku kama'apan pabalik si ka'am, bilang ku pungtina'i bi miya'an, kulang pe si panghati, sa' taman-taman sa iyan pa'inte in kapanghatihin, duk pagtabangante bi kēmon, iye ne me' pakaradja'an tu masampay duk masaplag, duk pagtingku'ante bi, damikkiyan ne iye du isab, duk si tenged ili'en, ga'i ne ku miya'an makapataha' si bissara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.